walo walo me·asarangko bang·bata. Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Da·alni tarik 21 ong·a, 2023 jara jachet. Na·songna da·al knatogijagipa katta ong·genchim ong·oba na·song knatimangbo, sakantikon ia kattako aganatna skang angko kema ka·bo. Da·al ian katta ong·a, Garo Kumti Zone Facebook page-o walo walo me·asarangko, bang·bata me·asarangkon songdoatengana, live stream on·emingna. To na·song ia video-ko Garo Kumti sokatangbo ia kattako bia knachina aro knaemingba dingtangchina. Garo Kumti Zone na·a indike dakjachina aro na·a dingtangbo, na·a Ampil Malikna bateba agreha, Ampil Malikan namkalkuenga bal·ek chol·ek dakoba funny video tarioba. To na·a dingtangbo, jedakode nang·ni janggi tangao na·ba name dongna man·gen. Dike dakjachina, funny taribo aro funny tarimingba na·a ga·sue mingsingangbo, na·a dike daknabe aro bang·bata me·asarangko na·a nikna gita man·a, picture-rangkoba songdotokenga, aganenga katta bang·bata me·asarangkon na·a dike dakatengana, nang·ni daka ong·jaha. To ia video-ko Garo Kumti Zone-ona na·song sokatangbo, ia na·song nikna gita, anga ia kattako aganja, ia manderang na·song nikna gita man·a picture-rango bang·bata me·asarangan songdotokengana, ia dal·a chona bilsi 18, 19-niba niemingna, mitamde nama, mitamde namja. To Garo Kumti Zone na·a ia kattako aganatana angko gisik sanabe, anga nang·o aganatenga. To na·song ia kattako sokatangbo Garo Kumti Zone-ona. Bia walo walo live stream on·emingna namako dakjaengaha, 11 baji, 12 bajirango on·emingna bang·bata me·asarangkon songdoatengana. To na·song ia kattako bina share ka·atbo. Mitela sakantikon, na·song ia video-ko namnikgenchim ong·ode, like, subscribe, share ka·na gualnabe, namgipa cover-rangko na·songna aro aganattaigen.